Hello guys. Pud mi karon diri sa Ipil para magpa-renew og pwesto na mo sa among truck. Dayon nangari mi diri sa Citiland og Ipil kay mangutang ni og tiles. Diri mi ga park kay karga mi og tiles. Kauban ang akong langhod, akong kambal nga maguwang, and then sorry po sa ilalom para po makasweldo, makakwarta. Diya na ta mamalit og para gamit sa balay. Init kayo, may ganig yata karon sa umahod og mainom tapugno. Ikan mi Citiland dire mi sa shop kay nagpailis mi og ligid na mo kay hilis na kayo. Daot na delikado din layo ang biyahe. Kinahanglan ilisan kay busing. Si busing suki na mo diri sa Ipil. Atbang sa STI. Kay maay kay sila mutaod, mayong entertain. Diri mi sige og pailis. Palit og ligid. Guys, thank you for watching.